Iawn, da ni yma yn Antenna yn disgwyl i gael ffilmio lle feirol cynta. A mae Garmon a Dylan yn fan'na yn bita hobnobs, diolch yn fawr camera. Helo! No way! Sut ti'n teimlo ar ôl gael steic cynta chdi? Fatha real boy. Sut ti'n teimlo yn ystod y gadar yna, Thomas? Gorgeous. Yn dod? Gorgeous. Di Griff yn unlla i weld a da ni fod yn ffilmio o'n. Griff de, Benedi. Dyma fo'n dod o'r diwedd, wedi cyrraedd. So, da ni gyd i gorffen ffilmio o'n, da iawn pawb. Mae gyd o'r criw yn hapus, dwi'n meddwl, yndan? Criw? Weeeey!